Hola chicos y chicas, hoy vamos a preparar un slime con los ingredientes. Pues primero vamos a echar cola blanca, este bote está vacío y tengo que coger otro. Vamos a echar un poquito de segundo bote, esto bastará. Ahora vamos a echar espuma de afeitar, como lo estáis viendo. Ahora vamos a remover muy bien. Ya está. Ahora le vamos a echar bicarbonato de sodio. Perdón chicos, este es bicarbonato soda. Vamos a echar un poquito. Ahora vamos a remover bien. Ahora vamos a hacer líquido de lentillas, como veis, aquí lo veis muy bien. Ahora vamos a remover muy bien. Bueno, creo que fue. Chicos, ahora voy a quitar la cuchara y voy a trabajar con la mano. Bueno, ya vale. Escuchad chicos, tenéis que quedar como este estado. Podéis echarle la purpurina que vosotros queráis, por ejemplo, rojo, verde, morado, plateado, azul, dorado, como vosotros queráis. Ahora yo voy a elegir uno de estos. Voy a elegir, por ejemplo, el verde. Ya está. Y ahora vamos a revolver con las manos. Chicos, este me ha salido muy bonito, a mí me gusta comprarlo de la calle. Si vosotros queréis, pues mira chicos, os tenéis que quedar igual que este que hemos hecho, que ha quedado muy bonito, muy estirable. Y ahora, como lo veis, yo lo he juntado para que se quede más grande y más bonito. Mira qué chulo se ha quedado, chicos. Chicos, podéis comprar a vuestra madre que os compre este pegamento. Por ejemplo, o esto, que mi madre me la ha comprado, y esto me la compró en el chino. Esto nos lo hemos comprado también en el chino. Y esto lo he cogido de mi padre para lavarse la barba. Y aquí líquido de lentillas, que lo veis. Con un bote dura un año. Chicos y chicas, hoy me ha salido mal. Perdonadme chicos y chicas.
podéis hacerlo en vuestra casa, que es muy divertido para vosotros. Y seguidme estos pasos y ya sabéis que os va a quedar súper bonito. Si queréis podéis comentar en la campanita y darle a like. Adiós, un besito enorme.